Hello, ka subscribers ho toh viewers ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Tuni nikho hi chulai ka umna hile Pastor Quarter, Ikaumalam Saikul ahin. Tuni nikho hi 21st December ahi. Advent Christmas toh an ngol taona Gambih 19 KBC in chulai Ikaumalam a hi aman diu ahin. Tuni ka kimanchah nau video neokhat kahin sem ding ahin. Achaina chan in navetpi kit diuvin kahin tem uve. Chulai, lai hi ka gina. Bye. Langa i vei langa hi jong le, chibai, Christmas chibai na piu te le, Christmas chibai, Christmas chibai. Hichu Pathen thangvahna va bol ni lang. Hichu chu program a highlight kana bol ta, avel a bol kit talouvin, phat abang hi ana che pai ngal hitin, worship lou kahin bolpeh uva la, Gambih lam, Gambih choir ho hi, phat lhana kahin neipeh u le vei, sung kipa thu sei ahi. Lemna thusei hi, Pu Hegin Gambih Men Chairman hitin, aman, lemna thu amanchah ding ahile, guest artist a kakou, lasa themtah, nungah Ngaini Touthang, ama hin vahchoi la eisahpeh diu, hiche sunga hi, usher ten in collection tolu ahin donkhom paipai ding ahi. Phat dang sanga chu kikhel sah ahi, ana hethei u hite, tuhin lemna thusei ding, Pu Hegin Gambih Men Chairman. Jingkah pha. Jingkah pha. Jingkah pha, eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Kipa um lheh jengin tuni, tukum, kum 2024 achaina, second Saturday taokhom khel a, Advance Christmas iman khom thei ding Pathen thangvah utin, tunia Gambih mite, ahilouleh Gambih choma kona jong khat le ni hung kai jong um maithei intin, Gambih mite ibonchauvin tuni Advance Christmas manga hung jouse lemna Gambih thalheng in kahin bolin, kasei nom chan chu tante, kakipah e. Amen. Hallelujah. Amen. Hichulai ni hung thei jal a, jouse Pathen jal a hi, amasapen in Pa Pathen thangvah in ahi. Amen. Ahung ding pa hi, a Pathen hina jong ada. A Pathen hina jong ada, pa chu, amel jong hoi tho tho. Sunday imanpi diu. Minute 10. Nahet diu chu na, na te na. Ima jong nei uva kei nai ta. Ima jong nei tapon, amel jong hung kikhel tan, leiset chunga ahung peng ta. Ahung peng in kikhelna, ama ahin jouse kikhelna ahung um in, a Pathen hina jong ahin dalha tan, atouna jong ahin dalha tan, alaltouna jong ahin dalha tan, avaihopna jong a Pathen hina jong abonchan ahin dalhan. Ahoina jouse jong ahin dalha tan. Leiset ahung peng ta. Christmas thilpeh hi, ihon jong akham kham a chu, ipa sa ibol diu hitin. Lungset tah in, nangma nangma thil chu hin kichoi un lang, hung dingdoh teng le kipa um inte. Serial number 1 na, serial number 1, hichu surprise na na, kimuto ni man khop nau hi, manlu tah ahi, lhadam tah a chai toh kiman a, pan na ahi. Ka gal jong ka tu kai jong poi. Disc number 9 pu dingin Pathen in apha ma jenge, ikipah nau vetsah na ben ben pu la te. Pathu ka vak sei. Atum ta tuni Advent Christmas man diuva special invite ka bol a, ngai ding ahi. Achesa kum ni kum thum masanga chun Gambih Assembly khat beh in eikou ve. Tunin jong ikimang khom thei kit uve. Gal le tol um jong tunia ama jong damna nei a, eiho jong damsel a ikimu khom jeh a ama jal jong Pathen in ithangvah uvin ahi. Mahse jan ngai ta isah doh pi jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule tunin Pastor pa phatseh in kimang jong leu, General le Youth Department mopohna ahi toh hona tunia hi main speaker a hung kipui ahin, ama jong thuman tamtah eisei kit jeh uvin ama chunga jong kipa thu sei uvin ahi. Pastor. Chanu ngai neng ahin, tu chunga ahunga Pathen vahchoina eisah peh uva, damtah a livai kikhen thei dingin Pathen thangvah utin, Fel tah tah mi nin ka trolley ajong hon tan. Chulai hi ka um a, anom anom he kho he. Chulai main road hile. Chulai gari ka nga diu ahitai. Dam ta mo.